Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Protidinor moto areggwá vidiyo loiyaré onorar sámne uposthit óiyi. Aziyar vidiyor modde alosona óibo de al-faidatun nafiatu, faidaye nafiya, nofa doinna wala kessú fawaid loiyaré. Ilmé sorofer dárabahik bábe ze somosto kawaid alosona gorá giyé, híinor fore fore fawaide nafiya bohós loiyaré onorar sámne uposthit óiyi. Sekhetre faida hoón, faida híin ki rohom, hé rohome kessú alosona gorá zaibo. Sekhetre vidiyo ore first to last skip no goríyaré furafuri saibálla cesta goríba. Baki oinno ki cíkibar uddecce vidiyo ore beci beci share goríba, zene oinno ki híntu yó kessú nafa hásil gorit fare. Sekhetre vidiyo lamba no gorí asól mul kaidar ikká soli zai. Efadate nafiya, faida de de nafa, nafa doinna wala faida. Faida nombor 1, hár ói sóhi kolima zibá niki babe fataha hottún aibo, híbar ain kolima otóba lam kolimar modde huruf olok ónnan sai. Zemon ki, aba yaba, kola yakla, adda yauddu, ar baka yabka ittadi afaal zodiyó babe fataha hottún ar híinor ain kolima otóba lam kolima huruf olok no ói, mogor tarforeyó hélafe kiyas caz óiye, etolla bóli e kolimatín ki no ói, sóhi no ói. Híinor modde honóggua mahamus, ar honótte mudaf, ar honótte ki ói, mutol ói. Faida nombor 2, 2 nomboror faida. Kul, huz ar mur. Ziín asolor modde accíl de ukul, uhuz ar umur accíl. Híinor modde yá dusra hamza ore hélafe kiyas no ói, tarforeyó fela giyé. Bolke híinor surot toille erohom yá. Híinor modde kolbe makani gorá giyé de. Yáni fa kolimare ain kolimar zagat, ain kolimare fa kolimar zagat lowa giyé. Endilla ukwul, uhwuz ar umwur ói giyói. Abar yasulur kaidar tahátor modde hamzar horkotto ma kobolor modde diyaré íbaré yó hózof gorá diya giyé. Ehón óilde hamzaye wosoli zorurot no tákonor harone yó fela diya giyé. Zemon niki toi, kul, huz ar mur ói giyói. 3 nomboror faida. Faida nombor 3. Ze nun nakesor akérottún wake óibo, híbaré hórufe jazem dakél ónor uore hózof goránnan jayez. Zemon niki lon, walan aku bagiya. Et leháza ibá hélafe kiyas caz no óiyo. Faida nombor 4, 4 nomboror faida. Babe iftiyalunor fa kolima zodi ya loi bodolonnan wajib óito, mogor íballa bóli corto óilde yían. Ki bóli hoilé, íba hamzattún bodolore no aiyé. Étalla bóli ahale sorofe ittakhazare caz karar diyé. Kiyólla? Híinor modde yare ta loi bodoli diya giyé. Halake íba hamzattún bodoli óiye de, bodoli óiye de. Íbare cúzuzottún basaibálla bóli sóhabe elme sigaye, sóhabe elme sigaye ustade hoódde, óde ki bóli hoilé yá eggúa caz noó. Kiyólla? Ittakhazar modde eggúa ta asóli. Mujarrodor modde yó takhaza, yattakhuzu, yatkhuzu, hé rohimma. Akhaza yakhuzu noó. Ar takhazar, akhazar manar modde ónnan tofsire bayittún esposto asé. Leháza ittakhaza ittaba'ar moto, zibá niki toba'attún makhus óiye, híbar ta asóli.